नायटनाय जत खापानि ताहुताय बुहक संनि बागै चीनी कक टीवी सालबुरुमनि पान्दा लुकुरंनि बागै सनामैतो बुजाक तैनि सिमिं लुकुरक चीनी कक टीवीनि बुखाक्तै सालबुरुमनि पान्दा नरक नगै माननाय सानजा हरनि जराओ तामो हंकाय ताबुक जे त्रिपुरा हास्तेनि ओ जे उंतंग जराओ जे देरा कर अंलायमानि जे अबहायकिनो खालाय बिलाय अंलायमानि कक बोथालायमानि तकथालायमानि ताय हामक्राय डेभलपनि कक रंनो जों सायमानानि बागै एबा लुकुरंनो सराय सराय अ कक रंनो बुजगनानि बुजिनानि एबा गाहाम सोलोंमुं सोलोंनिनानि अ कक रंनो तैनो लुकुरंनि बागै चीनी कक टीवी कगलाम पान्दा जों संसामानि ओंखाय फायदे जों पुला कगलाम पान्दा जों बखरक पुला सेंलायनाय ताबुक जे त्रिपुरा हास्तेओ सागनि बिहिनो खिबुय आलका बुरै तै खालायमानि ताय सागनि बोथायनो खिबुय आलका चलानो तै खारमानि अबहाय कक रक गोबांमा ससियेल मिडिया रग आबायमु ओङै तंगो फियाबा जेसेपनो फुनुकजाकदि जेसेपनो सावै खोनारिदि अबहाय ता आंदि अबहाय इमान चाया सागनि बोथाय तंदो तै सा गुबुननि बोथायनो तै ताखादि आलका चलानो तै ताखादि एबा यां सागनि बिहिक तंदो तै आलका बोरैनो तै ताखादि अबहाय चाया अब चिनि हालगो चिनि दफाओ अब सोसाइटिओ मोजांया हिनै जेसेपनो ससियल मिडिया बिसिंतै आवाय मुंरेदि माजे माजे गन गन अबहायरनो सावै खोनादि फियाबा अब बोरैबो खनजो कानिया चलाबो खनजो कानिया गोबांमानो अबहाय ओंगै तंगो कक सावैबो कक नाया yang khalai thango manjalai phuro hingke yang parani amchaini borok bai hingke aphuro hingke phikung waisano thok pholoi phaima haikeno dam gleri aphroke bujago aphroke ang tai mohai akol onglia henei mane borok map sano nakar sano kamini lukurokno फियाबा ओ बुजाक फ्रो सिमिंसे फिकं हियो फ्रो सिमिंसे आं ताय महाय आकल ओंलिया आं ताय महाय तमुं तंलिया आं ताय आनि बोथायनो खिबि तंलिया हिनै अबहाय कक अंगो फियाबा ओ जे फ्रो बुजाक माने फिकं सामाने हामबो आफरो हंकायनो बिनि बुखाबो तायसाबो वानसगो आं बुजाकबो ताब ताय किरिलिया आं ताबो हाना हामजाक सानाय ताय आलगा चला बबाय हामजाकलिया आं ताय टेक गुबुन चलाना हामजाक सानाय अबहाय रागबो वानसगलायो ओंखाय आफरो हंके तामंनाय yang nukhungo je busa tongnai yang je busai tongnai aphur hongke nukhung mane bangla phai je nok langma hai nokbar kotor phai jemon o nok hamyor hongke nok bai thangma hai yang jemon nokbar kotor phaika hangke no yang nok bai thangma ha be baksa yang nukhungo bai thango o jorabo hongke no bosa botei lekha sarangnani lekha pornani o jora hangke no obahai tai mane safety ingyang thango nukhungni bagai इंगे yang nukhungo bosai da chare nai na yang bosam da pore na yang bihing ni bagi da cinta khaina e oba hingdango इंगे yang bosai khari thangai bo ataino yang o bihik buri randi ing tongjanai na ki bo bosana pore nai na ki bo aji chanai na ki ba bosai ni bagi da cinta na honai oba hairo ni bagai obo jorakhai nukhung mane lore chore इंगे nukhung bai thango jemon nokbar kotor phai nok ni nuko nok hamyarok jemon pala bai kwagoi nok bai thamai baksano oba hekeno nukhung bai thango khapang taho tai bok song ngai cheng jodi obahai nukhung bayo hne ni sak bai thang saiman tongkha hangke obahai je tomung hamia tomung sitra je khalai bilai je hamjang mung obahai rongno jeng yakarei je nukhungo je bothai bai malayo je bihi bai malayo boba je nukhung ka hamgai khai tomone sabule na khapang taho tai bok song jodi no obahai wansungna kereng borok hngkai kento obahai ya ga obon bagino o je wansna roya rokbo wansokdi jodi no nang obo wansok ya যদি ইয়া হাঙ্কাই নিনি ভবিষ্যৎ নিনি থিনাং নিনি ফিউচার তাই নিনি যেমন তামনা নেব নুখুঙ্গো তাই কাজে কেলেঙ্কের কেসাং কেরিং মানে হামিয়া একবার যদি ন অবহাই যদি হামিয়া তমুং সিত্রাও কলগি থাকা ওंखायनो অবহাই যদি তাইসা নিনি নুখুঙ্গো রাগৈ নুখুঙ্গো बिहिक बुसाय साय मिलिउइ तंलायना फानो ताइसा अबहाय कताल जे पुइला मालाय दरबनि हाय नुखुं काहामखाय खावै माया ओंगै थांगो तामुगै हिंखाय नुखुं लरे चरे ओंगै थांगो आफरो कक थाइसा जे कुनुन बागै वालायखा हांखाय जे आफरो खजागो जे नों आगि मतिं फायमानि आहिं फाय अबहाय र खजागो अबन बागैनो जे बरक मुनिसो ओंगै जे सिसाय फायो जे सायमान फायो जे आबनो वानसु गइनायो ओंखाय अबहाय जिनिसनो ओंनानि कक गरै इंका अबन बागैनो जों सावो लुकुरंनो जे तामो चला तामो बोरै जे o tong o je tomung sitra
tongthok tongmani oborokni yakni yakangnani nangnai abo yakaknani nangnai plus tai nukhungo bosa botibai kaham kwrwng tongnani nangnai tai bosa biango thang biango him bosa pora pori poporiya bosa kokda khana khkhnaya obo hairokno जों tackle malnai bosa biango berai tong bosa biango thangai tong bosa tamo chai tong जों obo hairokno जों khelma khlainai jodi no niji saksi ang biango chala kahamano ang biango bori kahamano ang bo jaga samni rong number mano biango thangka hangkai ang o chala bai malai mano o chala tini ani ano phone khaike khamung ni samni no phone bai best ongui tongnai rok jodi no bosan bagai khel krenkai jemon niji obo hai ongui tongkha hangke bosabo obo hai nongui thangnai khapang tao tai bohok song obon bagui no jar nukhungo jar poribar khaka hangke sotto korkha tongnai ningtho jar bosai puilao mankha obono rangsak ja puilao bihing mankha obono rangsak obo hai khlaino ma tonglainai gai kento baksa kaijagai thangi bo obo hai mane khapilaiya kapal miliya angi bo baksa kaglayo baksa thaiyo obo hai rok mongoi mano to phano joto kathang tongsak joto mansa je tamo ditiyo tamo puilani obo hai rok no जों kahamkai nai khel khlai ma tongnai nukhungo hingga khabatao tai buksong oboni je khalai bilai kokno जों tini musu jotoino salainai tai oboni yagolo जों next khna rogo hongkai जों tewaisa oboni kokno tebo जों kaham kok narongni bagai जों tobunai hinggai tabo phaidi tripura hasteo je obo hai khalai bilai to जों sana sakana rong tabo hingga tabo hongkai je थांना क्या साल सकांगो जे yang खुबाई तुलासिकर आमसाई बिनान हजारी बियां बिनान हजारी नि खरकसा तियासार सेबखलाय तंगनाय ब ताकलाय को म 2 मास नि बिसिङनो ब परमोसनगो ताबो ब 2 तारा तंगमानि तियासार गा बिनि मुंगाय रतेन्द्र देबबर्मा yang बोसानो गतै चारि उन चारि थानि yang nimupani khanantani yang waisebino tam khaikya uri bithi chari thare waisana ses bathatai sika yang Rathendra Deborma hingga yang tabu Rathendra Deborma angke obono buthai hengko simani yagulo police by romboi toni jakha ba police romjakha oboni yagulo ngana Rathendra Deborma goshoirka I angno butharo honai hingga lukurokno to chungmiya ob video mangphring phunoka hingga miyao hongkai angni sakbai thano sayang sampa hawa thanao miya borokni IT cell ngai ang borokni oro copy nakha ba copy khlaikya borokno video khlaikya thanao hongkai thanani simingno miya puila abo hai khaimani ba hongkai ang miya to jotono khnaka hongkai bono botharmani kok miya je bok samani hongkai kai Rathendra Deborma bahike botharka ba bahike tamungkha phaidi जों अबनो किसा जों खोनालायानो तामगै खायरक लियाना बो phaidi जों अबनो किसा जों सुक्रबै लोकरन राग सायखनानाय Rathendra Deborma bini bihik agiwo already no tongo bihik okra already tongo bihik okra hangke agurtlawo tongo bosabo agurtlan tongo yang Rathendra tabuk je gisti khlaimani bini bihik ni para yang Tulasikor amsai yang bansia mane Rathendra nok bai bini nok gana no gai Rathendra Deborma goltilawo nok tangai sei phaikya yang Tulasikor hati tola goltila abo Chandranath daingamung bodon chuda tamu hino ok kamiwo bo sewi phaikya lama kinaro hingkakai a jagao sei phaikya hingkai yango o je tabuk Anendrani Anendraya yango je Rathendrani yang Rathendrani je tabuk ditiyo bihik je tabu last ni bihik bini mungkai Mitali Deborma bini hingkai bosai thei thangka bini bosai hingkai imang koroja tamungi theikya agiwo hingkai para gana jahato bo para gana ni hingkai bo bono na hamjaka randino phano bo hamjaka bihik tongdo toino bo randino na hamjaka hingga hamjagui na harka hingkai bono khwayo baratlang tonika hingkai thangnayo bo agi abahino semawo je bosa masa apurbo bori nongkha apurbo bosano no ini soni botharsawka hingkai tabuk tewaisa bosa mansawka tabuk tamo bo je samani hingkai je ani bosaya abo boini boibe manmani bosa hinese bo botharmani kok hingkai boini bosa hani botharmani yagulo bo bahike engko khaikya hingkai bahike bothar gangai je boini bothar mani bo jaga bithitlang khangkai abo phaide जों dak salai sonai hingga Anendra je Rathendra Deborma je Rathendra bo Tulasikor bini coming yang binan hazarini siming bo yang khwayo bo chuak tengni tlangai thangka
khwai tawano bara tongman de yang bihik mitali tongmani jagao barao chuak tungni tlangai thangka ge chuak tungni tlangai thangka hangkai bo yango bihik mitali no saka himdi nini munai sono brainani yang mitali nikhe bahan je kaija tongo behala bari goromayo hangkai hindi hinei bo tlangai thangka o busano bo tlangai thangka warak warak manai riwoi ngo oboni pore hangin tamungkha je aro thanglaikia bahan je sonoro yang behala bari goromayo thangka hangeno yang chuak nunglaikha hangkai chuak nunglaiye yang sakini khingkai je motor sudi abono motor sudi hino chini baksa khaba bugini hino bono motor songjak hangkai piyai sok sapuljakta hangka obo ni pore dalbora bo nakha hangkai sabo nahar hangkai abo je metalini bahan jengni je bosala aijekda tang bohmani o chraini mung bono dogano thangai naiphaikya sabo rang rohor hangkai rothendro no rang rohoroi paimani hangka abo chalai motamuti chuak nangkhangai to bokhorok motamuti mihim kana hangka abrokai yango tabuk je rothendro ni je buprangjokni bwsano tlangai thangka hindi yong dogano जों तंगो निमुपानि थान्दारक तै थान्दारक लाइनानि हिनै तलाङै थांका हंकाय बोसानबो जे बिनि बोसा ओ जे बोथाजाकनाय बनबो लगिबो तलांखा जे यागो खुरिबो खलायै तलाङै थांका यागो खलायै खेबै बाम्बै तलाङै थांका हंकाय जे ओ जे मितालिनि बाहान जोंनि बोसानो 100 टाका रांरि रावका थांनि यं नों दखानाव थांगै मो पाइनाय दे आं अर बोथागै तंनाय हिनै yang Rothendro le sekang bara se planning khaijak je khwaini siming thangpurono bo ko paimani o bithi tlangai pokoto dait lang thamani kisatia khayei jahate botharnani ga obo haikhai je bithi abo haikeno tlangai hingkai pokoto dait lang thangka ga wasul tolao je jaga bothago o bothapuro ngano Rothendro yango o je nimupani sokpai saneno khanewoi bothar chogoi tonikha yang bosano Rothendro yang tulasikor kaisa medicine dogan aro kaisa manai paitlangjak tongo obo hangka thimani bithia abo hangka yakungo je yakung phatipurogo je phulpuru yakung phatipurogo o je o thokno ba o butuino phuluta hangka o molonno phulu am molon phano abo kaisa thok jatiyo hangka obo je yakung phatipuru yakung kasapunu ka abono phulu hangka o sisi botol plastic botol chikon sasa aro no o bo je o bithino khibiboi je o thiman bithino aro dawoi tlang thangka sut pokoto dawoi hangkai jokonte aro thangka ngeno o jagano khanika hangkai o je bo bithi pamani hingka kaibo yang Uttar Chepri buni dofani borok hangkai aro hangkai to bini license jaton tongo bo hangkai abahai bithino phalo mai rokni sabji tobji rokni kobangma abahai mane yong thijaknai bithiro kobangma tongo binoro hangkai bo tamohini paikha o bithino bo agutlawo kaisa nok tangai tongo je Rothendro hangkai o jagao je uri thimani bithi hinei bo 2 liter 2ta botol paikha ga paitlang hangkai bo o botol ni bithino bo kisa khainarak tonmani ga o botol ni bithino kisa khainarak tonmani ga abunno bo pokro dawoi tlangai thangka je bahanjok songno nogo ga phurogeno yango bini buyung sana toboi je bono dogan buyung sana ka dogan ni rang 100 টাকা rewoi yang bo hangka wasul tolabo tongoi tongkha aphurno charewoi khanewoi botharsok tonikha ga phurogeno nene kumusong tamsu lekha hinei mitali yang bahanjok songno buai songno sakangeno phaina phegimani yang gthei tlangai thang tongkha khakti phena phaija khwak ungjak abo haikeno yago kheboi bamboi tlangai thanga hangka muti khane mase tamungoi thanga hanai kai apron hoite ating hakeno Rothendro kharei thangka abo haikok paithago bono jibi sak hamnok rogo thangai nai khaini khana bo karo bo sak gosia hangka bo sak ang police police staff si rok khnai bo abai khai sawoi bo yong nai man hangkai yang bihik jeng bo ango saka hangkai bo aro o je hospital je patient ganang rok borok baino bo butok khlajak kisa hangka abon porangno police bono agutla NCC thanani police romkha NCC thanani police ni siming bono champa hawa thanabo bono rohorjakha champa hawan thanan siming bono tam khaikya bono khwayo koto rohorka khwai kot ne hoite hangkai bono riman khiklaikya 3 din riman bisingono bo gosika angno bithi chariwo hnai gosman pore miyao hangkai
Sampah hawa thanani siming remand ni karioi bono sampah hawa thanani siming Tulasikor je bo medicine payment dogan Tulasikor ni siming yango chepiri utor chepiri o je bo medicine payment ni je uri bithi payment thiman bithi abo aro thangka aron porengano yang buprangjak je yang je behelabari gormai o gormaio thangai naikha jagao je jagao thangai bo bithi bwsai chareo a jagao no bo tal tul khai khnarekha ba angko khnaria tal tul khai phunuka Rathendra Deborma tal tul khai phunuka je mutai heke bithi chareo nei Ngay khnai mangkana lokorok je Rathendra Deborma oba hekeno bono sakbaitang nijini bwsano bithi chari botharo phia borsao mo ani bwsaya boini bwsa boibe manmani bwsa atengisi ang moti khayo nei chau ngay tabuk boini bwsano je bo botharo oba hai koksi phiaba bo tabuk bini bwsa bo bobai tongoisi chawoisi obaike bwsa manmanise bo boini bwsa hinise ulta sai tongo to phano goto gosika bono chari honi gosi mani kok mia khai serai engkha Kapang tau tai bohusong engka oro belai satai glayo yang je Sampah hawa thanani tabuk je usi ketal phaijak bo mas kaisa si kasugiako je usi ketal phainai yang ar tabuk Sampah hawa thanani usi borong gonang yang Dilip Deborma sar bo belai kheno o samu kaham tangai tongo je obohai criminal je obohai je murder khlainai je omohai tomung hamia tongnai rokno je obohai kheno tais khlaiye je bo je bini je proshasoni je aini je law and order ni bisingtei je obohai samu krak yapri namani bono belai khe hambai chini kok tv especially hambai riwo tai obohai kheno bwskangni salbo je obohai criminal rokno yakar yawi tongmani chawo joto police phiaba tini Sampah hawa thanani osi oro ketal phaidropsiko obohai party murok manei bo krak yapri rima baino tai krak yapri naima baino tini obohai kai je Sampah andaro je tini obohai kai proof evidence kai oi mankha borom gonang yang Dilip Deborma osi Hingga kapang tau tai buksong paidi obon pore seng te kaisa kokno seng salai sawono tamo hingga obo seng mangplino kita phunu painai tamo hingga te kaisa kok hingga tripura hastebo abo haino abo hai kaisa te kaisa khairomai hisa angsauka tamo hingga obo hingga je yango buma 8 mas 9 mas bohogo toni oi gorbok khlaiye bwsa sal tal phunogoi karewoi asai ribo yang tok ni saipano dam gerekha tok sa sakpano singlia yang bumano sak baithang bukungo kobong muthuboi bothare sika nijini bohok saibai mani bwthano ko obuma ki sikal dahna kalai motai dahna kalai peratia dahna kalai tamu hnai kalai kha obo silia obo lokorono sisinai tamu hongkai nadi tok ta khumrok se bwsa jodino ganao kri hingka hingke bwsano Amireng tongo biyang thang ka boida tok harat langa toling natlangka borok da rom botharka oba hairo tok sa tok tei rokse oba ke maya nang tongo hingkai ki boramuni songoi oso jora se maya nang ya hingkai obo bahike ingnai khapang daw tai boksong oba hairo kok rokno jeng salbon brumno jeng khnalainai nailainai ga obo hai bumarokno ki tamo hna klai bo bwsaman fruto bo niji sakbaithono bawori khna bahai bo taisa nijini bwsano bawori uiba obo haikai bo bothari mankha kobong bai bukung mutuboi bukhok mutuboi jodino bo bothana musung jodi bothana musung dong hangkai bo buino palok phano rohai mankhamu bo buino palok rohai phano bo tongman khamu bahai kai khoroksani te khoroksana jip lagma hota khlaisika obo hai pati mungrok ngai tongo hingga obon pore khapang daw tai buksong seng te kaisa kokno senale sanai dabu je Thaniel thimani mia hangke khorokni manja grakha yang khoroksa hangke to manjaya kho je yango obahin seng kokman bisini saimankha je Thaniel ni buthanai khorok tamni bisingo khoroni ramjakha Somendro khoroksa te khoroksa hangkai yang Santosh Deborma borok khorokni romjakha bo jaga romjakha borok yang pesathol borokno romkha yang pesathol romani porebo borokno yang sidai thanao police stationo borokno rohorjakha hingkai borokno rohorjamani yagulo amchaini borokno je nukhungni borokno saharka sidai thanani police saharka narokni asami manjakha je Thaniel ne buthanai narokni asami manjakha hinai je yang
पुलिसक borokno nukhungni borokno saharwi rimabaino nukhungni borok thangka tei kamni borok thangka je bothanai borokno nainani bahai ki borok botharka nainen bagi thangka o naithani uno bike taik rok bokhok laikha borok a jagao je o public thanai rok nukhungni borok tei o je thaniyel chongni kamingni borok obaikino je bike rok bokhok laikha tai obon bisingtwi ching saimankha je o bothanai Santosh bai Somendro borok sawotam hnai chong bothariya chong mana khaijakse chong bothariya bothanai sabo tei khoroksa bono se romde hnai obo haikino borok police je jail gari o tongtoi borok aboni hake kok gorom rok samani chong mangpili rok bo nukha ngai khapang tao tai boksong obo haiki mano Tripura hasteo tongkha hangke bahaike Tripura sarok bahaike ngui manai onokte ngui manai khapang tao tai boksong o kok rok no norok ni bagai jeng swnambo tabuk norok salbrumni panda nugui manai chini kok tebini bisingtei khapang tao tai boksong nga phaidi norok no jeng video bo jeng clip jeng norok no kicha jor jagani jeng phunuknai eba norok phunuk angkai norok buji manai je yango jeng puila nailenai phaidi je kobong tui kobong bai je bukung sebui busak kleina butharnai oboni puila mangphlinainai obon pore yang champa hawarni miyani kaisa je o gosimung angno butharin gosimung yang Rothendroni obonainai obon pore o je yang thaniyel je buthar jakmani oboni patimung sidai thanani bisingo obo bike tei bokholaimani phaide chung obo hairong nainai puila phaide yango kobong bai je bukhok sente buthanai Sujitra Deborma je busajokno butharmani obo hai patimung rok chung puila nailinaina khapang tao tai boksong hingke khapang tao tai boksong paimani yagulo chung orono kholap sinai tangi hingkai chini kok TV ni salsa jorani koklam panda eba salboromni koklam panda chung orono kholap siwano jotono hor kaham।